Good evening, class. Tonight, we will connect an aton adman epidemiology. I-relate naton hiton akon discussion hiton viruses, specifically ang kanan coronavirus. Kay amo ton it affects our lives. So guys, join me in our journey to the exciting and exotic world of the world of the virus. Una nga tanan, natong pakiana, ano ba itong virus? Is it a living thing? Is it a bacteria? Kay ano ihiya infectious? Ang virus has two main parts. An genetic material, which can be a single strand genetic element, tapos aniya capsid. So ini genetic material is a nucleotide, which can be a DNA or an RNA. Iniliwat na capsid is made up of a polypeptide. Ano ang polypeptide? It's a protein. So, anakon props amo ini. Ini represents ang mga genetic code. Amo ini ang genetic element nga adto hiton sa code hiton coronavirus. Ang adiliwat represents an capsid. Ha mga virus, amo ini ang main component. Ang core, amo ang nucleotide, ang RNA or DNA, depende sa virus, nganhan iya capsid. Pero, pero may daliwat mga non-structural protein nga aniha sa cog. Ano ini nga mga non-structural protein? An example is a replicase. Tapos may ada pa mga transcription factors. Tapos may da pa RNA dependent RNA polymerase. So anything with that ends in ase is an enzyme. So amo ini ang mga minor non-structural proteins na aada hiton virus. As is, diri hiya alive. So, ang iya mga characteristic, number 1, non-cellular hiya. Diri hiya usa nga cell. Waray niya mga cellular parts. Waray niya nucleus, waray niya mitochondria, waray niya ribosomes, waray niya Golgi apparatus. Very simple la. It iya parts. An capsid, which is a polypeptide, and an iya genetic material, which is an RNA in the case of a coronavirus. Now, another characteristic virus, it is an obligatory parasite.
mabubuhay lahiya kung makakasulod hiya hinusa nga cell. So, host, kinahanglan niya hin host. Waray nga ni cell, as is lahiya, di riya buhi. Pero once makasakop hiya hinusa nga cell, mabubuhi na hiya. Tapos, may ganiya self-replicating genetic element. So, marireplicate ini niya once makasulod hiya hinusa nga cell. Ano niya gagamiton? Using this RNA dependent RNA polymerase and this replication, i-replicate niya ini. Okay? Tapos, number 4, no metabolic activity. Kay waray niya capacity to do metabolism. Kay di riya alive. He cannot reproduce by itself. So, amo nga obligatory hiya nga makasulod hinusa nga host. In some animal viruses like the coronavirus, because it infects animals, humans, including humans, ano sa niya nga characteristic? Ang iya capsid may ada membrane. Ini nga membrane, ginko-cover niya ang capsid, and this is called an envelope. Nakasulod hiya an envelope. So, amo na ini an envelope. Ini gawas. Ini nga envelope is made up of a lipid bilayer. So if you remember naton lipid bilayer, may ada tail, may ada head. So duha ka layer hiya, one layer, another layer. So this is the bilayer which is made up of lipids. Ano ang lipids? They are fats. So, one way of breaking the chain of infection coronavirus ay kung uhugasan mo yan, magamit kayong sabon, ini nga lipid bilayer madadamage. So amo ito oobliga kita nga hugas taton kamot, mga may ada sabon, kay para kung may ada man virus nila tatong kamot, matatanggal ini nga lipid bilayer. Once naabrihan niya, mabubungkag. So di rin na niya makakasulod as a virus. Haaton lawas. So, one way of to break this infection is by hand washing. Okay. And kay obligatory parasite hiya, kinahanglan niya makasulod ngadtuhin usa nga animal. Kita ang tao, kung na-infected
ang tao, ano sa nga tao hini nga coronavirus, makakatapon iniliwat ngadtuhin iba nga tao. Now, an aton an history hini nga aton coronavirus nasiring nga tikang inihabat an bat infected ang siyahan nga vector was a bat. Tapos ini nga bat nag-mutate na hangadtuhan pangulin. Ini nga pangulin usa ini nga exotic nga rare nga animal nga may dakuno healing powers kung kaonon mo inihiya kung ano man nimo sakit mawawara. So adi ang tao. Ang tao kumaon hini nga pangulin nga may ada coronavirus. So nakasulod ini nga corona tika nga panggulin, nakasulod niya din sa nga tao. Tika inihansyahan nga tao, X1, matatapunan na yan na an iba nga tao. May ada didi X2, ikaduha nga tao. Una no ini matatapunan an X2. According to the study ng WHO, ang rota nga makakasulod ini nga virus hausa nga tawo amo an fecal oral route. Pinaagihan hatai pag umuro oray maghugasin kamot antai ada paha iya kamot tapos kumaputin doorknob or kumaputan cellphone nahuraman cellphone ang nakakapot ito nga doorknob nakakapot ito nga cellphone nga ibang nga tao magkakamay ada na hini nga coronavirus. Tapos wari hiya maghugasan niya kamot, kumapot tinapay, kumaon sa makakasulod. That's one way. Now, another way nga makakasulod ini hatawo ang sinisiring nga respiratory droplet. Ano ini nga respiratory droplet? Kung umubo ini nga X1 ang siyahan nga tao nga may ada coronavirus, pag umubo hiya an iya ubo may ada mga droplet or nag-sneeze o magyakan. Ang magyakan nga nitong tao may ada mga droplet nga nagawas nga laway nga may ada coronavirus. So an paagi hini nga diri kita mahawa, diri kita matapunan, nagano ang gobyerno naton nga may ada social distancing. So, another way to break the chain of infection is by social distancing. In relation to respiratory droplet. Tapos, face mask. Para ang droplet, diri magawas mga ngadto ni mga tao. Another way nga makakasulod din kung nagyakan ang droplet, according to WHO, pwede iya maging airborne. Pero ang airborne hini adtula
sa mga hospital according to the reports. Hospital, pwede ka mahawa tungod itong airborne. Kay anong virus aada itong hangin. Kay guti ay man hiya, very, very small, very light, nag-upod-upod lahiya itong hangin. So, there are studies nga within 3 hours pwede mo pa iya malanghap ini nga virus. Kung ato ka itong hospital, kung enclosed space. Okay. So, kung airborne, may ka-face mask para diri makasulod ay mo nose. I have already my timer, so I'll have to stop, and then I will cut this, and then I'll discuss this on the gintikangan han virus. Okay?